Sada vam predstavljamo studente Beogradskog univerziteta koji dolaze iz različitih krajeva Srbije. Jedan je čak iz Brazila, a zajedničko im je ljubav prema Srbiji i prema putovanjima. Srbija za mlade je njihovo udruženje kojim promovišu omladinski i studentski turizam. Hoju baba malajmo malado lado, hoju baba malajmo malado, hoju baba malajmo malado lado, hoju baba malajmo malado. More momčeđa voli to lado lado, more momčeđa voli to lado, more momčeđa voli to lado lado, more momčeđa voli to lado. Srbija za mlade jeste organizacija mladih intelektualaca koje žele da predstave Srbiju iz jednog novog, uzbudljivog, atraktivnog ugla, upravo tu Srbiju iz ugla mladih. Srbija za mlade ima dva polja delovanja. Jedno polje je usmereno u Srbiji, promocija Srbije u Srbiji populaciji mladih i promocija Srbije u svetu kao destinacije omladinskog turizma. Omladinski turizam je najbrže rastući segment turizma u svetu, a u okviru omladinskog turizma edukativni turizam je na prvom mestu, on je najvažniji, najbitniji, te otuda smatramo da je takođe šansa Srbije da se pozicionira takođe kao destinacija ne samo omladinskog turizma, već i kao destinacija koja će privlačiti mlade studente iz celoga sveta. Ja sam došao iz Rio de Janeira, imam 21 godinu, studiram turizam ovde u Beogradu. Od kad sam došao u Srbiji prvi put pre 2-3 godine, mnogo mi se izvidelo sve zbog toga što je bilo potpuno neočekivano. Srbija je bila meni veliko iznenađenje jer sam došao zbog jedne devojke i zbog ljubavi i onda nisam znao šta da očekujem tačno. Ideja jeste da pružimo priliku mladim ljudima zapravo da otkrivaju, da upoznaju, a pritom i da zavole duh Srbije, njenu prirodu, njene tradicionalne vrednosti, prirodnu baštinu, lepote i da pritom zavole i same događaje koje se dešavaju u našoj zemlji. Najatraktivniji programi koje smo do sada u ovom dvogodišnjem radu imali, to su Misteri Istoka Srbije, gde smo obišli Donje Podunavlje, skroz do Kladova, a u povratku smo posjetili Rajačke pivnice, što je stvarno jedan biser istočne Srbije, nekih 50 kućica od kamena sa vinskim lagumima u svojim podrumima, gde stvarno može da se organizuje neka zabava za manju grupu ljudi uz tamburice, uz vina i specijalitete tog kraja. Hit je ta Drinska regata, događaj gde više hiljada ljudi se spušta tom rekom Drinom, gde se kače za splavove, gde su trubači. To je jedna opšta žurka, opšta ludnica i stvarno treba doživjeti to. Naravno, tu su uveče i koncerti. To mi je možda jedno od baš onako hit putovanja. Ono što mi takođe želimo to je da se izgradi kultura putovanja mladih Srbijom i da samom promenom svog mesta stanovanja mladi otkrivaju mnoge druge prirodne lepote, nove događaje i naravno ljude i da se stvaraju nova prijateljstva, novo poznanstvo i da se rađaju nove emocije. Mada vi Srbi ne znate, Srpkinje su najlepše devojke na svetu. To svi Brazilci kažu, nisam samo ja sada, ne lupam sada. Mislim, svi se slažemo da su Srpkinje nevjerovatno lepe devojke i žene. Srbija je zaista neotkrivena. Svakom je nešto zanimljivo što je neotkriveno i kada vidi to, on je zaista, verujte mi, pod jakim utiskom.
a to je jako, jako bitno. Srbija stvarno ima u suštini jednu jedinstvenu dušu koja nema nigde drugde na svijetu.